Pamirsa, ring masan pandemi, widang pertanian kantun sida ngicén kauripan majeng krama sané sampun daweg riin ngandelang séktor pertanian, anggé genah ngruruh pangupa jiwa. Janten kahanan puniki pinaka pangéling-éling pabuatnyané panglimbakang pertanian sané sayan kaluputang. Demi kadadosang galah anggén malajah tur nangiang rasa éling krama, indik mabuatnyané widang pertanian. Tatkala samian séktor kaon, séktor pertanian kantun sida nyokong pabuat pangan krama. Utamanipun majeng krama sané ngandelang pertanian pinaka genah ngruruh pangupa jiwa. Malarapan setata nandur tur nglimbakang komoditas janten sida ngwantu ngarepin masan kaon pandemi. Kalau dampak pandemi ya, kita di desa ini memang kalau bisa dikatakan memang dirasakan juga ya, tapi tidak signifikan gitulah. Karena kita terus di petani ini istilahnya menanam, menanam seperti itu ya, itu. Artinya panen itu selalu ada itu. Kalau kebutuhan untuk makan minum, nah, untuk selama pandemi ini rasanya kita berjalan gitu ya. Artinya dengan adanya juga bantuan dari desa berupa sembako dari desa adat, sedangkan dari anggaran provinsi juga sudah dialokasikan untuk itu. Nah, membantulah meringankan beban daripada masyarakat kita. Yadiastun rauh mangkin pariwisata sampun ngawit kabungkah, nanging kaaptiang urati tur nelebang widang pertanian, sida sayan katincapang. Lianan punika, ngicén pangruhan majeng krama, rajeg nglaksanayang antuk setata nganutin protokol kesehatan ring tengahing sima dresta anyaré mangkin. Juliana, Bali TV.